aku nih. Jadi di video kali ini aku mau bikin tutorial slime. Walaupun aku gak bisa bikin slime ya teman-teman. Jadi aku mau bikin slime-nya pakai bahan yang sederhana, yaitu pakai balon tiup ini. Yuk langsung aja ke tutorialnya. Oh ya, sebelumnya jangan lupa di like. Komen, dan subscribe dulu ya. Aku gunting dulu ya teman-teman. Terus keluarin deh isinya. Aku pakai yang warna kuning dulu ya. Diaduk-aduk terus ya teman-teman sampai menggumpal. Udah mulai menggumpal nih teman-teman. Terus sekarang aku mau campur sama yang tadi aku buat. Aduk-aduk. Oh ya teman-teman, jangan dibiarkan terlalu lama ya, nanti mengeras kayak itu tuh yang di tangan aku yang satunya. Terus ada yang ini warnanya, yang ini ungu, hijau. Terus ada yang ini warnanya pink, yang ini kuning. Terus tadi aku campur-campur ya, jadi warnanya ungu tuh. Oh, udah stretchy ya teman-teman. Sekarang aku mau buka yang warna hijau dan aku campur lagi. Tadi aku juga mau buat yang warna hijau, tapi udah menggumpal dan keras ya teman-teman. Jadi kita campur aja teman-teman. Warna hijaunya bagus ya.